Televidentenan, nos a continua. Nos a bula bin un rato di studio bin Brakkeput Meimei. Dicon Brakkeput Meimei ta haciendo e bunita edad di 20 aña? Y nos ta hunto cu su director, su doño, su esun cu ta tur dia ta soro pa e cosnan cana manera mester ta, hunto cu su crew, hunto cu su team, nos amigo Tony Alabi. Brakkeput Meimei ta un institucion, ta un autoridad gastronomico na Corsou. Don Tony, bon nochi, bon bini pa hunto cu nos. Bon nochi, Germán. Ta un placer pa nos ta aki trobe. Otro evento bunita cu nos tambe tin. Y un celebracion 20 aña, ta loco. No ta loco, sigur. 20 aña, no? Na Corsou, ma mira, hopi lugar, habri, sera, habri, sera, habri, sera. Brakkeput a keda contra tur tempestad, tur horcan, tur cos, Brakkeput t'ey, Brakkeput Meimei t'ey. Con bin Brakkeput Meimei, Tony? Di unda a sali e idea di converti un landhuis den un restaurant cu estilo di Brakkeput Meimei? Bon, mi tin cu bisa cu semper e edificio bieu ta atrae hende, ami sigur. Anto, nos a cuminsa eigenlijk, manera bo a cuminsa 45 aña pasa den restaurant business na Promenade, den Promela Bistroel. Despues nos a pasa pa landhuis, nos a pasa pa Fort Nassau, cu ta un edificio, un fortaleza bieu, cu bin di mas cu 200 aña. Anto, e ta duna bo un sensacion special. Despues di esey, nos a haya oferta di bay na Landhuis Zeelandia. No sa si bo ta corda, ainda ta existi. Anto, ey nos tabata manera un mini convention center. Correcto, mi ta corda. Anto, a presenta e oportunidad, tempo cu Shell a bay, Shell a entrega na e landhuis na Monumentenzorg, pa un florin, conocido florin. Conocido, tur conoce pa un florin. Si, anto, gobierno a pasa over pa Monumentenzorg y Monumentenzorg ta buscando operador, anto nos a presenta pa opera esey. Esey tabata un tiki mas cu 20 aña pasa, pero nos no tabata usa ainda pa restaurant, sino simplemente pa fiesta, casamento, fiestanan bailabel, etc. etc. Y na aña 99 nos a dicidi di bay haci un restaurant. Anto, tabata awor aki nos ta celebrando 20 aña. 20 aña. Si, correcto. Tony, pero bo especialidad di bo estudio, di bo formacion, no ta cu bay tira un para, "Ay, laga mi habri un restaurant pa busca coyasi." Bo formacion ta den negoshi aki, ta? Si, no, ami, tanto ami como mi casa a bini di Den Haag, of hotelschool na Den Haag, na Scheveningen, cu ta hopi conoci. Hulanda tambe tin tempo dos scol culinario bon, cu ta un di Scheveningen y un di Maastricht, cu ta semper ta di manera un guera entre dos scol, estilo manera na Inglatera, pero semper nivel di scol tabata hopi bon. Tempo cu nos a studia, tabata tempo juist di hippie, cu ban pensa. Love and peace. Love and peace, tur soort di hende cabey largo, anto ami a sali for di Corsou, anto m'a cay den un mundo cu mi no tabata conoce at all. Anto, m'a kere cu asina ta normal, m'a keda ser cu mi ruman homber na Amsterdam un, 2 dia, despues m'a bay Den Haag. Pero ora m'a yega scol, m'a tur hende cu bachi. Anto, cu bachi cabey cortico, bon, bon drecha. Pasobra e scol ta un scol hopi conservativo. Anto, e ora tabata e mundo contrario, pasobra mientras cu den tur ciudad grandinan di Hulanda, bo tabata tur, bon, e movecion di tempo, pero nos scol si, bo mester drenta na les cu bachi bisti cu dashi. Anto cabey bon corta. Kiermen tabata un cambio completamente. Pa mi tabata un Bo bai alivio. pela mesora. Pa mi tabata un alivio. Mi por mira mi mes cana den Den Haag, Amsterdam cabey largo. Pero con tal cu ora cu nos m'a bin back, m'a cuminsa mesora den restaurant na Promenade, e locual m'a caba conta awor. Pinocchio. Pinocchio, su satire cabaron nan cu tur hende ta papia te. Levi-Strauss, Levi-Strauss. Correcto. Si, di acuerdo, tur repite ey. Tony, un cos importante, bo a edita un corant a proposito di 20 aña y m'a lesa un cos importante, pero mi no por corda for di cabes, cu ta papia cu exito no ta un cos suerte, con cos ta? Bon, tabata un relato cu e señora Tamara cu a skirbi corant, por cierto, un ingles perfecto, un bunita skirbi. Anto, el a menciona cu nos sa cu eigenlijk exito no ta suerte so, no ta suerte so. Of bia manera semper bisa. Ora nan duna bo un compliment, homber, abo tin suerte homber, cosa bay bon. Mi si, bon suerte so, nada otro. Anto esey nos tabata joke, anto e interprete asina, es correcto. Ok, ok. Ta manera ora bo ta saca, bo ta mustra un hende un potret, mi di, homber, e potret aki ta bunita, cu ki camera bo a saque? Ke men no ta conta e fotografo, cu cua camera bo a saque? Pero un cos importante. Ku tambe tin di haber ku e éksito no solamente di Brakkaput pero di tur e otro negoshinan ku Tony, ami semper ta gosa Tony su slogan ku ta bisa laga esun ku sa organisá. Ami semper ta e ta algu importante. Pero ta e hendenan, bo tin un crew di hende masha grandi pero masha duradero, semper nos a mira e trahadónan ta ta keda den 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 añanan ta pasa i bo tin e mesun crew. Ki ta e sekreto? Bon, mi sa ku tin sekreto. Loke ta pasa ta ku e trabou di nos ta hopi variá. Hopi hende ta gusta ta variá. Un biaha ke nos ta aki, un biaha nos ta riba tal proyekto. Sea nos ta na kas di hende, na banko, na, bon, e tantísimo fiesta, e variedat di fiestanan ku nos a organisá, ku hende a organisá huntu ku nos. E selebrashonnan di kompanianan, binti aña, sinkuenta aña, etsetera. Un poko di Banko Maduro, shen aña. E no sa gobierno, goberneur. North Sea Jazz Festival. Esey mi kier a mencioné, pero ya cu bo mencioné. North Sea Jazz Festival natural ta un di e e big time shownan hopi hopi grandi, hopi grandi mes. Y locual ta hacié mas dificil un tiki pa nos, ta bin un bia pa aña. Ke men bo no por tin tur tur ekipo cumpra pa un evento di un bia pa aña, sino ta keda para 11 luna por nada den deposito. Pero sí pa nos ta un honor masha grandi mes di tin e konfiansa di e organisashon, tantu esun di Kòrsou, Fundashon Bon Intenshon, komo Mojo, pa duna nos eigenlijk e konfiansa kompleto di take care di food and beverage. Pasobra akinan e ta e ta mas difísil eigenlijk ku otro kaminda, pasobra nos tur sa nos limitashonnan. Pero tòg nos ta hasi tantu bebida, kuminda ku tur. Di otro kaminda nan ta hasié en grupo, kada hende ta hasi un kos, pero aki nan a konfia henter e evento na The Trader Party Service. Great. Un kos importante ta pa nos rekaudá un tiki tambe di e opinion di algun dje trahadónan ku ku binti aña, tin un kantika ta bisa binti años no es nada, pero binti aña ta hopi pa un persona ku a bin ta traha akinan. Nos ta bai kombersá ku Hector un rato? Nos ta bai wak ku nos ta saka Hector un rato for e trabou pa bin den un entrevista chikitu. Chikitu, chikitu. Welsonan, nos ta huntu ku Hector aki. Hector ta un dje personanan ku tin masha hopi aña akinan, binti aña trahando huntu ku Tony i i nos no por entrevista tur. Nos tin nos tin Juni aki, Juni mi brother un saludo pa Juni, Juni e otro Juni e a banda tambe, Juni tambe un saludo. Cuanto aña bo tin cerca Tony aki? Bon, mi tin awor aki casi binti. Casi binti. Si, octuber mi ta haci binti aña trahando cu Tony. Ok, con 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 bo a yega akinan? Bo sa, mi a yega a mitad di Cuba, manera hopi hende sa, conoce mi. Mi a yega na aña diesnuebe dos mil diecinuebe. Ku bakansi dor di mi tata ku ta biba akinan. Anto un dia el a bisa mi ban topa Tony ke ta su amigo ke el a papia di di mi kuné ku tur esei. Anto ora m'a baha Tony a kuminda mi sera konosí kuné konta unda bo a siña ki bo a studia. M'a bis'é m'a siña loke ta hoteleria, restaurant ku tur esei. Anto Tony a bisa mi bon bo ke keda akinan awe? Mi di kuné no tin problema. Djis pa un test. Hasi un test asina ei, asina aki te awe. Un test di binti aña. Kiko ta, kiko Bracaput meimei ta nifiká pa bo, Hector? Paso, un kos ku mi a bisa ora ei kombersando ku Tony, bo ta un hende ku bo ta pendiente di tur e klientenan. Asina un hende move su kabes, ya bo ta binse ka dje, paso bo sa ku e, bo sa ta, ta no solamente ta e eksperiencia akumulá, pero e deseo di duna servisio. Ki, ki Bracaput meimei ta pa bo? Bo sa, Mi ta tin un tiki experiencia for di Cuba, anto na Corsou, ora m'a cuminsa akinan, cu ta binti aña pasa, m'a gana un experiencia trahando cu e compania akinan cu ta Brakkeput Meimei, cu The Trader, cu Fort Nassau, en general cu e compania di Tony, hopi hopi experiencia. Hopi experiencia pasobra ta un. E ta un trabou den horeca un tiki diferente na e paisnan latino. Tamen bo tin ke papia diferente lenga, bo tin ke papia diferente maneranan, otro cultura di cuminda. Pero tur esey dor cu mi tin un pasion, mi tin amor pa e trabou cu mi ta haci. A guia mi den e caminda y cu experiencia di Tony cada aña, aña tras aña, bo sa, ta duna mi e push, e hermentnan pa bo sigui bay dilanti, pa bo siña, cursonan, testing di biña, en fin. Anto esey ta e cosecha cu nos ta Cu boso ta disfruta cosechando awendia, aki si, si, 20 si. aña despues. Den tur e 20 aña ta tin momentonan, fiestanan enorme, cateringnan, eventonan cu nos organisa akinan. Nos a yega di sirbi e Rey Willem Alexander, e Reina Maxima, Prome Ministernan di tanto di Corsou, di Hulanda, en fin. Great, great, Hopi, great. hopi great. Great. Hector, masha pabien pa 20 aña di trabou y masha pabien y hiba un saludo pa tur bo coleganan di nos parti di Bon Nochi Corsou y di henter e comunidad di Corsou cu durante di e 20 añanan aki a sa di goza di e servicio di Brakkeput Meimei. Pero Tony, prome cu nos culmina nos entrevista, ki bo a prepara pa celebra e 20 añanan aki? Bon, bo mesa nos tin cu, ora bo haci 20 aña bo tin cu celebra. Nos tin djabièrnè awor algu, ta un eigenlijk un happy hour nos organisa. Pasobra 20 aña ta, bo por bisa awendia normal, 25 ta para bira serio, 50 ta mas serio ainda. Pero en todo caso nos tin 20 aña y nos ke celebr'é tog. Djabièrnè awor nos tin un happy hour for di shetor te mitar di nuebe y nan tur hende, nos haci asina via television, corant, radio, pasobra Brakkeput Meimei tin miles di cliente. Bo no por invita hende via invitacion. Invita un hende personal, si mi invita 1000, mi ta haña 10,000 enemigo, anto 1000 amigo. Mi a prefera di haci publico. Tur hende cu ta sinti nan cliente cu a yega di bin, cu ta gusta cu Brakkeput, cu ta nos amigunan, conocinan, famia, tur ta welcome djabièrnè awor shetor. Anto di shetor pa mitar di nuebe nos ta duna tur hende un dos drinks y algun pasapalo y despues e fiesta ta sigui cada un riba su mes. E ora esi e bar ta habri, e casa ta cuminsa zona, anto nos ta spera di tin. Ba cumpli. Ha? Ba cumpli. Ba cumpli. Pero en todo Anto caso. con ba yam'é? Djabièrnè di? El a bira un gozadera y e ta Djabièrnè bai di bira, gozadera. e ta bai bira un gozadera total, pasobra nos tin un orkesta cu yama Patrick and Friends. M'a laga nan train djabièrnè cu a caba y akinan tabata un ambiente super dushi. Tur hende conoce nan, e banda di Willy Brothers, esunnan cu ta haci tur djadomingo bochincha na Willy Brothers. Dus nan ta cu nos y den futuro tambe tur djabièrnè. E no gozadera no ta di e djabièrnè aki so. Djabièrnè aki ta e fiesta di nos y despues e ta sigui bira E ta keda djabièrnè gozadera. Ta keda gozadera cu excepcion di dia 31, pasobra nos ta tin otro compromiso, pero despues nos ta ranca bay tur djabièrnè gozadera na Brakkeput Meimei. Great. Ke men djabièrnè, es decir mañan shonan reserva e anochi pasobra ta djabièrnè di gozadera. No tin nada mas cu bay inventa. Bin no solamente comparti cu Tony e celebracion di 20 aña di Brakkeput Meimei, pero bin celebra y bin goza di un djabièrnè di gozadera. Y dje forma aki nos a yega na final di nos programa tambe. Un danki na bosnan p'e sintonia. Mañan no tin programa, pero mas cu ta tin programa nos ta den gozadera mañan, ke mes nos ta bin akinan. Otro djaluna cu Dios su poder nos ta topa. Corda tambe cu ora bo bin, ami so ta cumpli 20 aña, tur e trahadornan, tur hende cu ta involved, nos ta spera cu nos tur lo ta aki pa duna bo e miho servicio. Sigur, manera semper.